Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Пуҫӑн салинче кӑвак ҫулӑм ҫитнӗ. Кунта пурӑнакансем ҫак саманта тахҫанах кӗтнӗ. Савӑнӑҫлӑ кун яла ял ҫыннисене сумлӑ хӑнасем саламларӗҫ. Тӗплӗнрех Надежда Александрова сюжетӗнче. Пуҫӑн сали пысӑках мар. Кунта алликӗ ҫурт кӑна. Яла газ ҫитересси пирки сӑмах пилӗк ҫул каяллах пуҫарнӑ. Унтанпа тӑван тӑрӑха таврӑнас текен те нумайланнӑ. Ҫынсене юнашар Атӑл пулни илӗртет. Ҫавӑнпа капмар ҫуртсем ҫӗклене-ҫӗклене ларнӑ. Пуҫӑнсем газ валеҫекен пӗрлешӗве ҫырупа тухнӑ. Укҫа пухма та хирӗҫ пулман. Ҫыру килчӗ ман пата ҫав халӑхран. Пухӑнса хамӑр специалистсемпе килсе карӑмӑр ҫав январь или февраль уйӑхӗнче. Ҫав халӑха курса хитре, илемлӗ яла газ кӗртесшӗн пултӑмӑр. Ҫав предложенипе эп Олег Алексеевичпа тӗл пулса калаҫрӑмӑр. Олег Алексеевич поддержать турӗ мана. Программӑна ҫӗнӗрен ҫӗнӗлеттӗрӗмӗр, ҫав япӑк кӗрттӗрӗмӗр. И ҫав ӗҫлерне пуҫласа вот паянхи кун ҫав газа халӑх валли ярасшӑн. Газ службинче тӑрӑшакансем ӗҫе вӑраха тӑсман. Виҫӗ ҫухрӑм пӑрӑх хывнӑ. Объекта тума пурӗ 4 миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Укҫана республика бюджетӗнчен мар, пӗрлешӳ хыснинчен илнӗ. Кӑвак ҫулӑм чи малтан Альбина Шорнинӑн ҫуртӗнче ҫунма тытӑнчӗ. Ҫемье кунта 30 ҫул ытла пурӑнать. Газ ҫитнипе ялта ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланчӗ теҫҫӗ ҫынсем. Альбина Ивановна плита ҫинче ҫӑмарта ӑшаласа курчӗ. Шорнинсен ҫуртне те халӗ газпа хутса ӑшӑтма пулать. Кунта ҫурт илнӗ чухне хитре ҫуртсем ҫуккӑччӗ. Халь вот лартаҫҫӗ питӗ хитре, пысӑк ҫуртсем. И шутлатӑп, что шанатӑп тоже, что вот пурте, наверное, кунта кам малтан пурӑннӑ, килеҫҫӗ, ҫуртсем лартаҫҫӗ. Ял ҫыннисен халӗ вутӑ хатӗрлеме кирлӗ мар. Ҫакӑ тивӗҫлӗ канурисене уйрӑмах савӑнтарать. Ял ҫыннисем кашни ҫулах пӗр машина вутӑ хатӗрленӗ пулнӑ. Халӗ пӳленкесем мунча хутма кӑна кирлӗ пулӗҫ. Пирӗн республикӑра 15 ҫул каяллах газ кӗртсе пӗтерни шутланать. Анчах ҫут ҫанталӑк ырлӑхӗ ҫитмен ялсем юлнӑ-ха. Ҫавӑнпа ку ыйтӑва татса пама республика шайӗнче ятарлӑ программа йышӑннӑ. Кӑҫал «Газпром» Межрегионгаз Чебоксары пӗрлешӳ пилӗк объект хута янӑ. Пурӗ 14 ҫухрӑм пӑрӑх хывнӑ. Паянхи кун тӗлне ялсен 94 проценчӗ кӑвак ҫулӑмпа усӑ курать. Ыттисем те шанӑҫа ҫухатмаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов.